Kagak disisain sekali lagi buahnya. Bisa sambel, sambelnya pedes lagi. Tuh lah maafin yang enak ya. Nih Po, pakai sendal. Pakai sendal. Kurang ajar banget lu. Cut, Bray! Mana tuh si Cut Bray? Kagak ada kapok-kapoknya ngerjain gua. Gua udah rejeng juga. Masih aja ngerjain gua. Biarin dia ketemu. Gua tekuk batangannya sama gua. Ampun gua mah. Juarin tuh si Roy. Yo, atau kemana tuh bocah perginya? Yo, aduh. Tuh gua marah kencing lagi nih. Buset. Gua di sini aja. Tuh gua mending kencing di mari ayah. Aduh. Buset. Juragan! Buset, mau apa kita mau kita kencing ini nih? Buset, mana bubar bentak lagi? Aduh. Buset. Yo, Roy. Jo, atuh ngapain lu ada di mari? Jo, atuh ntar bini gua mah. Udah kita kasih juragan no, mau bini juragan tadi. Aduh. Jo, yaudah tuh. Permisi, Bang. Iya. Tahu rumahnya Po Tompel nggak? Jo, atuh tahu, atuh Tompel mah. Jo, atuh itu siapa? Saya mau nganterin amplop buat Po Tompel. Jo, atuh ini kali mah temennya Tompel. Jo, atuh Tompel mah bini kita, Tompel mah. Oh, abang suaminya Po Tompel. Jo, atuh ganteng kali ya? Buset. Jelek, maaf ya, Bang. Anterin saya yuk. Jo, yaudah tuh. Juragan suwe banget muka gue dikencingin lagi. Mana bobot bentak lagi juragan. Suwe dah ah kalau gini. Aduh, aduh. Ah. Sumur mana kalian sumur? Aduh. Wah, tuh lo. Aduh, aduh. Bang, isi Bang. Iya Neng. Bau banget, Bang. Maaf ya, rumah Tompel tahu nggak? Tahu emang apa Neng ya? Hah? Kok bau pesing sih ya? Buset. Bang, emang abang kencing lewat mulut? Lu bukan lewat mulut, Neng. Saya tadi kencing sama juragan di sono, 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 juragan lo. Butet, gua juragan, Udah, beneran, Bang. Bau banget, bau pesing banget. Udah abang cepetan, abang tahu nggak sih rumahnya si Tompel? Kita mau ke sana nih. Aduh, tahu emang apa? Sebelah mana, Bang? Oh, Tadi sebelah dia, Neng. No, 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 no. No, lurus aja rumahnya, ada pertigaan belok kiri, cat hijau, ada pun cermek Neng ya, Neng, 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 no, no, rumah banyak, Neng ya. Anterin dia gitu. Anterin ya, Bang. Waduh, gimana ya? Bang, kalau nganterin itu dapat pahala. Iya loh, Bang, itu ibadah loh buat baik. Oh, apa banyak dosanya? Mantap ini mah. Ayo, ayo kita jalan ya. Bener ya? Nggak jadi deh, Bang. Iya, Abang bau banget soalnya. Maaf ya, Bang ya. Nggak usah ya, Bang ya. Buset deh lu. Tuh cewek tadi minta dianterin. Mengapa sekarang kagak jadi ya? Ah, elah cewek. Dah. Begitulah. Widih, keren bener juragan. Wih, jalan sama wadon. Jadi ngapa lu buat urusan gua ya? Yo, waduin petompel lu. Waduin lo sama petompel lu. Yo, sono lu bilangin, atuh gua mah gak takut. Awas, Pol. Ayo. Bejek-bejek lu sama petompel lu. Sombong bener ngomong bawa Ayo, cewek. Tuh, suai banget tompel, gua uber-uber capek banget sampai nih. Aduh, aduh, gua ngumpet semak-semak. Malah kan gua udah kencing sama juragan. Lah, elah hello, bagaimana sih nih? Aduh, aduh, aduh. Nyari sumur di mana kali sumur ini? Ada ember ini air ini. Hihi, gua nyembuhan lo ah. Bau banget. Si Ucup juga juragan Ucup, aduh. Aduh. Ampun, Pak, ampun, ampun. Aduh, ampun. Jali ini. Lu Jali, ngagetin gua aja lu. Buset, gua kadem petompel kali, aduh. Ngapa lu? Ini tadi beli kencingin juragan, suai banget deh juragan. Mana bau bentek kencingnya. Aduh, aduh. Udah dikencingin. Seneng aja. Siapa, Li? Masa lu kagak kenal? Masa lu kagak tahu Royani, gua Ipul. Jangan panggil Royani apa? Roy nama kita. Gua tadi ketemu juragan lucu. Dia sama cewek. Iya. Tadi yuk, Bener, yuk. Bener lu, Li. Iya. Moga ah, lu aja sono ah. Gua apes banget kalau ketemu Pak Tompel lah. Aduh, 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 aduh. Kenapa emangnya? Tadi habis beruber gua dikencingin. Ntar kalau ketemu lagi, awi gua unyeng-unyeng sama Pak Tompel. Ah, elah. Siapa tahu kita ketemu si Ipe di rumahnya. Ipe, gua sebenarnya pengen ketemu si Ipe. Tapi nggak ketemu ini, ketemu si Tompel mulu. Aduh, aduh, ampun dah gua dah. Ah, payah banget lu mah. Punya kemauan tapi kagak ada nyalinya. Ogah, lu aja sono ah. Gua ngeri takut ketemuan Pak Tompel. Aduh, aduh, Pak Tompel galak banget sama gua. Siapa tahu ntar ketemu si Ipe di rumahnya. Ya, elah, Li. Sebenarnya gua pengen ketemu si Ipe. Tapi ketemunya sama Pak Tompel mulu, gua bingung. Aduh, aduh. Tawa mulu lagi. Banget tuh. Lu mah. Makanya kayak udah. Makan rumput kita bertiga. Beb, bener nggak sih rumahnya si Tompel yang itu? Yang tahu gue, yang ditunjukin sama orang itu beneran nggak? Si Ebe orang masih Deko. Waduh, gawat ini kalau sampai ketemu dia. Bisa amsyong gua. Tahu ntar dia kalau gua udah kismin. Waduh, gua ngumpet dah. Kira menurut lu nggak meyakinkan tampangnya gue, Beb? Ya udah deh, kita coba aja ya. Coba. Waduh, ada si Ebe lagi sama si Dekom. Segawat ini mah kalau dia tahu kehidupan gua sekarang. Mau taruh di mana martabak gua? Ngapain sih dia? Ngumpet di mana ya? Gua ngumpet di sini aja dah. Pulang balik. Kayaknya kagak enak dah ngumpet di sini ya. Sempit banget. Kesundul-sundul pantat gua. Aduh. Aduh, nyangkut lagi. Aduh. Gimana ya? Sana aja dah. Kagak ngeliat ini kali dia. Kayaknya ini deh rumahnya si Tompel. Iya, kayaknya. hijau. Kayaknya ini deh. Catnya hijau. Coba lu panggil cepetan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Si Tompel kira-kira sekarang masih kaya nggak dia ya? Emasnya banyak banget tau nggak lo, dari leher ke jari-jari ke tangan 10 jari. Dia tuh orang paling kaya di kampung Kolor. Mudah-mudahan dia mau kita ajak ke mall. Iya, mudah-mudahan ya, si Tompel. Ji, atuh banyak tamu ini, Jo. Jangan-jangan tamunya Tompel kali. Iya, Bang. Iya, kita temennya nih, Bang. Jo, yaudah atuh kita bilangin dulu ya. Iya. Bel, Tompel, Bel, Bel. Yo, waduh, atuh Tompel kagak di rumah kali. Terus gimana dong, Bang? Saya kan dapat amanat nih buat ngasih amplop ke Tompel. Amplop ya? Ada nih gua, ada. Amplop Tompel. Aduh, lu ngapain di situ? Lu ada di sini lu. Iya. Gua mana sih? Ada lu ya. Buru. Tos dulu kita. Kapan lu? Dari tadi. Di. Gimana sih kok lu acak-acakan lu lupa? Mana tadi amplopnya? Dari Pomina. Pomina. Dari utang kali ini dia. Tadi kita ke dulu kemarin ngapain? Ngajak lu nongkrong kayak biasa dulu kita nongki-nongki. Oh iya, kita kan geng Udah buru sana. Geng sekuat ya. Iya. Amplop. Isinya amplop, isinya amplop. Kok isinya surat dah? Pembina ngasih surat masih amplop sih. Mpok buka deh. Tanggal 21 500.000. Tanggal 30 500.000 nalangin panci. Tanggal 5 1,5 juta nalangin beras. Ya ini mah surat utang, Bang.